Mae yna wrthdaro trychinebus yn digwydd yn halaeth Rakhine yn Myanmar. O ganlyniad i'r trais echrydus, mae dros 100,000,000 o bobl yn byw mewn gwersylloedd ym Mangladesh. Mae pobl wedi cael eu gyrru allan o'r pentrefi ac wedi gorfod teithio ar hyd llwybrau peryglus, a hynny yn ystod tymor y monsŵn. Yn ystod yr wythnosau diwethaf, mae dros 100,000,000 o bobl wedi cyrraedd Bangladesh yn llwglyd, sychedig ac yn dioddef o drawma. Mae rhan fwyaf o'r bobl hyn yn ferched a phlant Rohingya. Mae dros hanner o'r rhai sydd wedi cyrraedd yn ddiweddar o dan 19 oed. Mae un o bob 10 yn feichiog neu newydd roi genedigaeth. Mae hynny'n golygu fod 345,000 o famau a phlant wedi ffoi o Myanmar. Yr un faint o bobl sy'n byw yng Nghaerdydd. Dyma un o'r symudiadau cyflymaf o bobl yn ddiweddar. Pan mae bobl yn cyrraedd Bangladesh, mae'r amodau yn y gwersylloedd yn dorgalonus. Mae'r llochusau dros dro ac wedi ei gwneud allan o fambŵ a phlastig, tenau, ac nid oes unrhyw gyfleusterau toiledau. Mae rhai yn cysgu wrth ochr ffyrdd neu mewn adeiladau cyhoeddus sy'n orlawn. Mae gwasanaethau sylfaenol fel dŵr yn cael ei or-ymestyn, ac nid oes yna ysbytau mawr i drin afiechydon fel twymyn a diarrhea. Oherwydd y llifogydd difrifol sydd wedi taro Bangladesh yn diweddar, mae afiechydon yn gyffredin ac mae'r risg o afiechydon a heintiau yn uchel. Mae bwyd yn bryn ac mae llawer yn goroesi gyda dim ond un bowlen o reis y diwrnod. Felly mae pobl yn llwyr ddibynnol ar gymorth i fwydo eu hunain a'u teuluoedd yn gynnwys cannoedd o fenywod, merched a phlant. Mae Bangladesh wedi cyhoeddi cynlluniau i adeiladu gwersyll ar gyfer y mewnlifiad o bobl i'r wlad. Ond mae angen cefnogaeth ryngwladol i leddfu'r amodau difrifol sydd i'w weld. Mae elusennau ryngwladol eisoes ar lawr gwlad ym Bangladesh yn darparu cymorth brys ac maent yn barod i gynyddu graddfa eu cefnogaeth ddyngarol. Ond mae angen mwy o arian yn nhw i gyrraedd bobl mewn angen brys. Dyna pam ei bod mor bwysig eich bod yn cefnogi'r apel yma. Gall dim ond 5 punt darparu dŵr glân i deulu am wythnos a gall 30 punt darparu lloches ar frys i un teulu. Rydw i'n eich annog i gyfrannu i bwyllgor ar gyfyngau brys. Gallwch chi helpu drwy textio helpu i 700 i roi 5 punt neu ewch i www.dec.org.uk. Diolch yn fawr.